بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 272. باب النهي عن سوء الظن بالمسلمين من غير ضرورة. Chapit lor laproibision, pa gagn drwa ena سوء الظن. سوء الظن vedir move panse. الظن, se enn panse, lakonzektir, savedir enn kiksoz nou pa sir. Ena boukou dout ki inplike ladan. Donk, nou nouri enn panse koumsa lor enn dimoun. Nou finn aprann الظن، حسن الظن. Alor, lekontrer سوء الظن, se حسن الظن. سوء الظن vedir move panse, move linpresion, move konsepsion lor kikenn. So lekontrer, se حسن الظن, bon panse lor kikenn la. Alor, nou finn aprann linportans kapital ki ena dan nou din, lor حسن الظن lor Allah subhanahu wa ta'ala. Ena bon panse pou Allah subhanahu wa ta'ala. La, nou aprann osi linportans bon panse anver bann mousalman. Alor, isi, li met laproibision, savedir pa gagn drwa ena move panse lor bann mousalman. Move panse ki vedir, savedir, mo pa sir lor enn zafer, mo pena prev lor tel zafer, me selman mo fini koumans panse ki dimoun la linn fer sa, ouswa dimoun la li koumsa. Mo donn bann move karakteristik, mo met bann dimoun dan bann move rezis dan mo latet, san ki mo ena konfirmasion lor la. E mem kan mo trouve bann dimoun la, zot dan sa rezis la, par exanp, enn dimoun li enn soular, enn dimoun li fer gran pese, ouswa enn dimoun li pa serye, konfirme, la osi, mo nouri bann lezot panse ki bann pese. Par exanp, ena takabour ki vinn ladan. Mo panse ki mwa, mo pli bon ki li. Li, li pa bon, li. La, mo'nn fer namaz dan masjid, mo sorti, mo trouv enn dimoun ki pa'nn fer namaz dan masjid. Li pe mars-marse, li pe ale. Alor, mo fini koumans panse, get sa, hein, li pa'nn fer namaz, li. Mwa, mo'nn fer namaz, get li, li pa'nn fer namaz dan masjid. Sa move panse, sa. سوء الظن ki ena lor enn mousalman. Pou koumanse, mo pa kone si pa li pa'nn fer namaz. Kisannla dir mwa ki li pa'nn fer namaz? Kisannla dir mwa ki li pa'nn fer namaz dan lot masjid, ouswa dan so lakaz? Ouswa, mem si li pa'nn fer namaz, kisannla dir mwa ki li pena enn gro problem lor li? Aster la, li pe galoupe, li pou al fer namaz avan ler namaz fini. Mo pa kone, mo pa gagn drwa pans move lor li. Okontrer, kouma Imam Ibn Sirin dir nou, rahmatullahi alayh, li dir, kan nou trouv enn zafer koumsa, enn move lor nou frer, dan plas ki nou al pans move lor li, nou rod enn rezon, nou donn li benefis di dout. Si nou pa pe resi trouv okenn rezon pou donn li, pou, kouma dir, donn li benefis di dout, nou dir noumem koumsa, mo dir momem koumsa, be, kapav ena enn rezon ki mwa mo pa kone, ki mwa mo pa pe kapav imazine, parski mwa mo limite, mwa. Ena enn rezon ki mo pa pe kapav imazine. Alor, selman mo pa pou pans move lor li. Mo pa pou pans move lor mo frer an Islam. Donk, laproibision ki nou pans move lor bann mousalman, من غير ضرورة, san okenn zarourat, san okenn nesesite. Ena fwa li neseser pou ena enn panse lor enn dimoun, hein. Nou bizin pran desizion, par exanp. Mo pa kapav dir ki sa pa konsern mwa. Alor, enn de bann mwayin kot nou kapav tir nou ladan, se ki nou dir noumem, kouma nou remet hadis la devan nou, من حسن إسلام المرء, bote lislam enn dimoun, se ki li kit bann kiksoz ki pa konsern li. تركه ما لا يعنيه, li kit bann zafer ki pa konsern li. Donk, mo kapav dir momem, sa, mo frer, so, li pa konsern mwa, sa fode pa mo fourni, kouma nou finn trouve yer. Nou pa fer tajassus, nou pa rant dan zafer dimoun, nou pa al vey dimoun. Me ena fwa nou bizin ena enn lopinion lor sa dimoun la. Par exanp, nou ena enn desizion pou pran. Eski mo pou anplway li ouswa mo pa pou anplway li? Ki kalite dimoun sa? Mo bizin fer enn partnership avek li. Mo bizin kone ki kalite dimoun sa. Par exanp, enn dimoun, li'nn gagn demann an maryaz, so tifi inn gagn demann an maryaz, swa so garson inn gagn demann an maryaz, li bizin kone sa lot dimoun la, kisannla sa. Li bizin ena enn linpresion lor li. Alor la, se darura, zarourat sa, bizin. Lerla mo bizin ena enn linpresion lor li. E si dimoun la move, be dimoun bizin dir mwa ki li move. Mo bizin konn sa informasion la, parski mo bizin baz mo desizion lor la. Me selman san sa bann darura la, alor nou pa rant ladan. Malerezman, se enn problem azordi. Enn dimoun, mo frer an Islam, mo ser an Islam, Mem mo pa dakor avek li, nou gagn boukou problem, nou gagn boukou diskision, nou pa lor mem bor, nou pa pans parey, me selman still, mo mousalman, li mousalman. Alor, li, li'nn dir enn zafer, mo pran sa koze la, mo konzektire, kouma nou dir, enn lot tradiksion pou zann, se konzektir. Mo nouri bann panse. Mo dir, trouve la, li'nn dir sa, savedir li pe pans tel zafer. Savedir li finn bizin fer tel zafer. Savedir li, li sa kalite dimoun la. Mo tir bann konklizion par momem. Mo fini kondann li. Malerezman, boukou fwa li koumsa. Me selman bien rar nou pou trouve kot mousalman donn benefis di dout. Non, be, si li'nn dir sa, mo pa kone si pa tel zafer, tel zafer. Sa reflex la, bien rar ou trouve. Mo pa kapav tir tel konklizion parski mo pa kone. Li'nn dir tel parol, me mo krwar li ti kapav dan tel kontex, ouswa li dan enn kontex ki mo pa kone. Mo rod bann rezon pou mo anpes momem pans move lor bann lezot. Alor, ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, touzour, nou retourn dan bann mem ayat Koran, dan soura Al-Hujurat, "Ya ayyuhalladhina amanu, ijtanibu kathiran min adh-dhann." O bann dimoun ki ena iman, res lwin depi boukou bann zann, sa bann panse la, bann panse, bann konzektir. Res lwin depi sa bann zafer la. Nou trouve ena lord formel pou res lwin depi sa bann zafer la. Evite. Evit al pans bonavini lor dimoun. Kifer? Allah dir, "Inna ba'da dhanni ithm." Parski enn bon parti dan sa bann panse la, se bann pese sa. Enn bon parti ladan, se bann pese. Savedir, panse lor dimoun, sa osi enn pese. Konpran bien, nou fer zefor pou nou pa fer pese, pou nou pa tom dan haram, alhamdulillah. Alor nou get bien ki linz nou mete, nou get bien ki nou manze, nou get bien ki nou bwar, nou get bien kisannla nou frekante, kot sa nou ale. Bien bon, me selman nou bizin get bien andan osi. Pese la, li sorti andan osi sa. Li pa sorti deor, pese la pa zis depi lezot sa. Pese la, li sorti andan mwa, dan mo leker, dan mo lespri. Kouma Allah dir isi, "Inna ba'da dhanni ithm." Boukou dan sa bann panse la, se bann pese sa. Donk, mo panse ki mo finn panse lor mo frer, lor mo ser an Islam, li kapav vinn enn pese. Si mo ena taqwa, mo pe travay lor la, mo pe fer enn zefor pou raprose avek Allah, pou protez momem, alor mo bizin fer enn travay a linteryer osi. Ki mo pe panse lor mo frer, lor mo ser an Islam? Alor, hadith azordi, 1575, se mem hadith ki nou'nn lir kelke tan de sela, raporte par Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu anhu, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qal, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Iyyakum wa dhann." Fer atansion avek adh-dhann. Fer atansion avek bann panse, bann konzektir, bann konklizion ki nou tire lor bann dimoun. Fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Parski bann konzektir, la li explik nou enn tigit plis seki Allah finn dir dan Koran, "Inna ba'da adh-dhanni ithm", boukou bann dhann, se bann pese. Isi, Rasoul sallam dir, "Fa inna adh-dhanna akdhabul hadith." Parski lapanse, sa move panse ki nou ena la, se pli mansonz dan bann koze. Se parmi bann koze pli mansonz ki ena, bann koze pli manter ki ena. Alor, la nou trouv gravite de sa sinp panse ki finn nouri dan nou latet la, sa sinp panse ki finn nouri dan nou leker la. Nou finn trouv tel zafer, nou finn tal tel zafer, nou fer koze la vinn long, kouma koze kreol dir, nou fer koze la vinn long, nou tir bann konklizion ladan. Nou fini kondann nou frer, nou fini kondann nou ser an Islam. Nou bann oulama finn donn plizier bann explikasion lor la. Par exanp, ena Imam Al-Qurtubi, rahmatullahi alayh. Li, li dir ki, ay, at-tuhma, adh-dhann ki ete sa, se at-tuhma allati la sababa laha. Se enn blam, se enn akizasion ki nou met lor enn dimoun ki pena okenn sabab, pena okenn rezon pou sa. Ena fwa, kouma mo'nn explike taler la, nou bizin met blam, met akizasion lor dimoun pou dres bann zafer, me sinon, si pena okenn daroura, kouma ena ekrir isi, donk, nou pa al met blam la. Alor sa, lefe ki mo al blam enn dimoun dan ninport ki instans, ne serait-ce ki mem andan momem, zis mwa avek momem, san ki ena lezot dimoun inplike ladan, mo blam enn dimoun avek momem, alor san ki ena okenn sabab, okenn rezon ladan. Kouma Imam Al-Qurtubi dir, "Kaman yattahimu bi fahishatin min ghayri zuhuri muqtadiha." Al blam enn dimoun ki li finn fer enn fahisha, enn move travay, san ki ena klerman enn kiksoz ki amenn ver sa, san ki ena prev. Enn de bann let definision, zann se blam enn dimoun, akiz enn dimoun san prev. E Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, rahmatullahi alayh, li, dan so liv Sharh Al-Bukhari, savedir Fath Al-Bari, enn de bann pli gran komanter de Sahih Al-Bukhari, li, li dir, seki pe dir isi, li pa kit enn travay akoz nou ena enn konzektir, akoz nou per. E lerla, lor lamem bann ahkam, se pa li halal, li haram, li permet, li pa permet, baze. Non, seki pe rod dir isi, بل المراد ترك تحقيق الظن الذي يضر, ouswa يضر بالمظنون به. Me kit sa zann, savedir enn dimoun li realiz enn zann, li fer sa panse la pran form dan so latet, ouswa lor so labous. Li dir li enn kiksoz ki li kapav fer ditor, sa kalite panse ki pou fer ditor la, ki dimoun pou gagn ditor avek sa. Sa kalite panse la, li konkretiz sa, li. Sa ki apel zann, se sa ki pe dir isi, se kont sa ki ena warning. E, kouma li dir, وكذا ما يقع في القلب من غير دليل. Get li so definision ki li dir, e koumsa mem, enn kiksoz ki vinn dan leker enn dimoun, من غير دليل, san okenn prev. Enn panse ki enn dimoun nouri konsernan enn lot dimoun dan so leker, san ki li gagn prev lor la. Si ena prev, lerla, ok, li toutafe lezitim ki li pans koumsa. Hein, inn prouve ki, inn konfirme ki tel dimoun inn fer tel zafer. Li pans koumsa, ok, nou pa pou kapav blam li parski se enn fe. Me selman, san prev, san nanye, ale al kondann dimoun la, pans move lor dimoun la dan mo leker, sa se سوء الظن, e se sa ki ena proibision lor la. Alor, ena enn evennman kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li pe asize ek bann sahaba, Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu raport sa. Li dir zot koumsa, enn dimoun pe pase, sa dimoun la, se enn dimoun jannat sa. Dimoun la, li, kouma dir, li fek fer wazou, trouve so figir, kouma dir, kan nou get so labarb, kouma dir, li fek fer wazou, e li trap so de soulie dan so lame gos, li pe ale. Deziem zour, parey, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la, dimoun jannat, sa dimoun la pase. Trwaziem zour ankor, dimoun la pase, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la, dimoun jannat sa. Alor, bann sahaba inn anvi kone ki sa dimoun la fer koumsa, ki li vinn enn dimoun jannat. Alor, Abdullah ibn Amr, radiyallahu anhuma, li al get dimoun la. Li invant enn rezon. Kone, sipa mo gagn problem ek mo papa, sipa ki zafer. Be, donn mwa enn ti plas pou reste ar ou, enn de zour. Alor, dimoun la inn invit li kot li, inn al reste kot dimoun la. Kifer inn al reste li? Pou li al obzerv dimoun la. Ki ena koumsa, ki li fer koumsa, sa dimoun la, pou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir sa enn dimoun jannat sa. Alor, li res enn zour, de zour, trwa zour kot li, pas lanwit, li vey dimoun la. Li pa trouv dimoun la fer nanye extraordiner, sipa long, long namaz dan lanwit, tousala. Li pa trouv nanye extraordiner. Lerla, trwaziem zour, li dir li, be, ofet, seki mo'nn dir ou la, li pa exakteman sa. Kifer mo'nn anvi vinn res kot ou, se parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir tel zafer, be, mo'nn anvi vinn gete ki extraordiner ena. Ou mem dir mwa aster, parski mo pa'nn trouv nanye. Ou mem dir mwa ki kiksoz ki ou fer koumsa. Dimoun la dir li, be, seki ou'nn trouve, samem. Samem mo ete. Seki ou'nn trouv mo ete la, samem mo ete. Dan lapratik, savedir. Lerla, finalman, dimoun la dir li, seki ou finn trouve mo ete la, samem mo ete. Exsepte ki, لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا. Mo pa trouv dan mo leker, konsernan bann mousalman, okenn ghish. Ghish vedir okenn koripsion, okenn panse malonet. Anou tradir li kouma okenn move panse. Sa dimoun la, kouma dir, toulezour, pena dan so leker okenn move panse pou okenn mousalman. Se sa kiksoz la ki fer diferans. E li kontigne, li dir, ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه. E ninport ki kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn dimoun, zame mo anvie sa. Li pena hasad, kouma nou ti aprann resaman. De kiksoz. Zame li ena okenn move panse lor okenn mousalman, okenn panse koronpi, okenn malonette, okenn move panse anver okenn mousalman. Ek deziem, zame li anvie kwa ki se swa de seki bann dimoun ena, seki Allah finn donn zot. Dan so leker, savedir so leker pir de sa bann zafer la. Ala kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir sa enn dimoun jannat sa. Lerla, Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, li dir, هذه التي بلغت بك. التي بلغت بك، وهي التي لا نطيق. Samem sa kiksoz ki twa to'nn reysi fer la, ki nou, nou pa'nn reysi fer. Hein? Se sa kiksoz la ki fer ki sa dimoun la, li enn parmi bann abitan Jannat. Donk, la nou trouve leker enn mousalman, leker enn mousalman, samem baz lebien sa, dan sa dimoun la. Bien souvan, nou rod, nou fer lasas o mal, hein, dan bann kiksoz aparan, dan bann kiksoz andeor, me selman nou bliye baz la mem, nou bliye nou leker, nou bliye nou lespri. Alor, ou pou trouve, ena dimoun, li swegn so laparans, so pratik andeor, li korek, ou kan ou gete, ou trouv extra, me selman andan, li finn bliye, finalman, andan, ena boukou bann move kiksoz ki pe zerme, ki pe kontign progrese. Lerla dimoun la, limem li perdan. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, "يوم لا ينفع مال ولا بنون", sa zour la, Yawmul Qiyamah. Okenn, ni dibien, ni bann lafami, bann zanfan, tousala, pa pou vinn okenn itilite, illa, excepte, "إلا من أتى الله بقلب سليم", excepte selwi ki vinn ver Allah subhanahu wa ta'ala avek enn leker ki salim, avek enn leker ki prop, avek enn leker ki pir. E parmi bann kiksoz ki ena dan enn leker pir, prop, se enn ki pena lanvi, pena mesanste, pena zalouzi, pena move panse, pena malonette, pena koripsion dan nou panse, e pena su'u zann vizavi bann frer, bann ser an Islam. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik gagn sa kalite leker la. Ki li pirifie nou leker depi bann move panse, depi bann move kiksoz vizavi limem subhanahu wa ta'ala, ki li pirifie nou leker depi bann su'u zann konsernan li, parski sa li afekte nou akida. E ki li pirifie nou leker konsernan bann move panse vizavi nou bann frer, ser an Islam, vizavi bann lezot dimoun, e ki li donn nou enn leker pir, ki li fer ki, kan nou retourn ver li, Yawmul Qiyamah, alor nou ale avek enn leker ki salim, enn leker pir. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.